Gol. Iyâ, Salèmpang Mèra sè mennang, nomor 86, Sofi Express. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Kedua golongan kalah kelas sapi ukuran nomor 62, moso nomor 64. Kelas ukuran, Pool A. Kelas ukuran. Jual ke TV. Iyâ, Salèmpang Mèra sè mennang nomor 62, Jektor Neraka Haji Jektor Neraka. Lanjut samangkèn nomor 68. Nomor 66, Darah Muda Ketun Nabil, bâdâ mongking bârâ' asal Darah Muda. Amoso nomor 68, Sar Nasr Junior Ketun Haji Rudi, bâdâ mongking tèmor asal Lèmpang Potè. Sè bâgi bingko nomor 70, amoso nomor 71. Nomor 70, Raja Bintang, amoso nomor 71. Tiga, dua, satu, 10, sembilan, Sar Nasr JR. Delapan, tujuh, enam, lima. Cel. Iyâ, Salèmpang Potè sè mennang, nomor 68, Sar Nasr Junior Ketun Haji Rudi, Pakentenan Pamekasan. Dua, satu, 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Cel. Boh. Dâremma kana'? Iyâ, Salèmpang Potè. Dur. Mennang. Nomor 71, Harapan Cinta, Haji Safi. Samangkèn nomor 74, amoso nomor 75. Nomor 74 tanpa Salèmpang Mèra. Amoso nomor 75, Melati Potè. Bâdâ mongking Melati Potè. Salèmpang Potè. Sè bâgi bingko nomor 78, amoso nomor 79. Nomor 70, tujuh, enam, lima, cel. Iyâ, Salèmpang Potè. Dur. Nomor 75, Melati Potè. Lanjut samangkèn nomor 70. 78. Gai Bintang. Amoso nomor 79, Tembak Sakti. Tembak Sakti. Bâdâ mongking tèmor asal Lèmpang Potè. Oh. Oke, yang 80 berarti ya. Tiga, dua, satu, 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Iyâ, Salèmpang Potè sè mennang. Nomor 80, Bapak ini kudu medali. Dua, amoso nomor 88. Nomor 82 tanpa nama, ghâdhuwânna Bapak Tanpa nama. Sabari Lumajang. Sabari Lumajang. Amoso nomor 83 Apoy Amerika. Apoy Amerika. Panggilan terakhir untuk persiapan. Enam, lima, tujuh. Dur. Tanpa nama, Sawari Lumajang. Sawari Lumajang. Nomor 86, Sofi Express. Sofi Express. Amoso nomor 88, Kosong. Kosong. Amoso sareng nomor 89, Ombak Laut Selatan. Ombak Laut Selatan. Paregal pengadep. Lima, empat, tiga, dua, satu, 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, cul. Iyâ, Salèmpang Mèra sè mennang, nomor 86, Sofi Express. Jika teman-teman ingin membuat jersey karapan sapi, langsung saja ke Silver 21 Apparel. Silver 21 Apparel melayani jersey printing, sablon kaos DTF, serta kaos polo. Tidak hanya jersey karapan sapi saja, jersey tim olahraga, racing, serta banyak yang lainnya. Tentunya kami produksi sendiri dengan mesin printing yang berkualitas tinggi, satu-satunya yang ada di Madura, dan mesin sablon DTF paling besar di Madura. Yuk langsung datang ke Silver 21 Apparel yang beralamat di Jalan Kiai Haji Amin Ja'far nomor 34 Pamekasan. Teman-teman bisa langsung memilih bahan serta desain gratis dari kami. Kami juga melayani pemesanan secara online, tentunya dengan desain gratis. Langsung saja hubungi kontak person di bawah deskripsi video ini ya. Terima kasih. Angin Timur, Angin Timur. Mahfud, Padang Bârâ' Salèmpang Mèra. Amoso nomor 93, Bandar Sabu. Bandar Sabu. Padang Tengah Salèmpang Cellep. Amoso jhughân sareng nomor 96, Lembah Berita, David Raditya. Padang Timur Salèmpang Potè. Sè bâgi bintangnya kunci babak delapan. Tujuh, enam, lima, cul. Dur. Nomor 92, Angin Timur, Kevin Faisal Mahfud. Babak kedua golongan kalah kelas ukuran kunci. Nomor 97, amoso nomor 100, amoso jhughân nomor 101. Nomor 97 tanpa nama, Ketut Carèng Holil, bâdâ mungkin bârâ' Salèmpang Mèra. Amoso nomor 100, Bajak Laut Dua, Bajak Laut Dua. Lega bakal bâdâ mungkin tengah Salèmpang Celleng. Amoso nomor 101 tanpa nama, Ketut Siran Haji Sarno. Presiden. Tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu, 10, sembilan, delapan, tujuh, cul. Iyâ, Salèmpang Mèra sè mennang, nomor 97 tanpa nama, Kevin Carèng Holil, Probolinggo. Enam, amoso nomor 107. Nomor 103 Naga Mas, ghâdhuwânna Kades Kodik, Naga Mas. Bâdâ bungkèng bârâ' asal Lèmpang Mèra. Amoso nomor 106 Mak Tiha 2, ghâdhuwânna Mak Tiha 2. Bâdâ bungkèng tengnga asal Lèmpang Cerreng. Amoso jhughân nomor 107 Bocil Meler, ghâdhuwânna Tong Mol, bâdâ bungkèng tèmor asal Lèmpang Potè. Sè bâgi bingkèng nomor 110, amoso nomor 111, jhughân nomor 114. 1, 10, 9, 8, 7, 6, 5. C. Iyâ, Salèmpang Mèra sè mennang, nomor 103 Naga Mas, ghâdhuwânna Kades Kodik, Pamekasan. Sebagai nomor 110, pertama, ghâdhuwânna Abibah Jamal, bâdâ bungkèng bârâ' asal Lèmpang Abibah Jamal. Amoso nomor 111 3-0. Amoso jhughân nomor 114 Satria Sakti. Ghâdhuwânna Haji Imran. Bâdâ bungkèng tèmor asal Lèmpang Potè. Sè bâgi bingkèngnga 115, 117, 119. Panggilan terakhir untuk persiapan. Nomor itu satu mundur, 50, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 10, 9, 8, 7, 6, 5. C. Iyâ, Salèmpang Mèra sè mennang. Sè mèra sè mèlè. Sè mèra sè mèlè. Nomor 1 bârâmpa, yâ? Nomor 1 bârâmpa? Dinyatakan draw. Iyâ, polè, Kak Dil. Aduh, cè' paddhâna, Kak Dil. Sapora, sapora, rèng seppo. Draw, guys. 115. 117. 40. Oh, Yayu Muda. Yayu Muda. PS Dul. 30. 20. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Miraji, 1. Miraji. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Cel. Oh, tabrakan, tabrakan. Iyâ, Salèmpang Mèra sè mennang. Dur. Nomor 115. Api Neraka, Raja Rita. Api Neraka. Lampu di-stop, tolong diperbaiki. Ada sensornya ndak bunyi. 121, musuh nomor 124, nomor 126. Mungkin pada Salèmpang Mèra. Agus. Musuh nomor 124. Holil, bâdâ mungkin Holil. Salèmpang Celleng, musuh nomor 126. Terbang tanpa sayap, Terbang tanpa sayap. Salèmpang Potè. Siapa ki buktinya? 127, 129, 130. 4, 3, 2, 1, 10, 9, 8, 7, 6, 5. Cil. Iyâ, Salèmpang Celleng sè mennang. Tur! Tur! Dur! Nomer 129, amoso nomer 131. Nomer 127, Bandit ABG. Bandit ABG. Mungkin bâdâ Salèmpang Mèra. Amoso nomer 129 tanpa nama, ghâdhuna Yan Joki. Bâdâ mungkin tengah Yan Joki. Salèmpang Celleng. Amoso jhughân 131, Bintang Coba-Coba. Bintang Coba-Coba. Timur, Salèmpang Potè. Sè kakè bingkèngnga babak kedua golongan menang kelas bebas dua amoso nomer 4, 6 amoso 4, 3, 2, 1, 10, 9, 8, 7, 6, 5. Iyâ, Salèmpang Mèra sè mennang. Ta' dur. Nomer 127, Bandit ABG, ghâdhuna Haji Takdir. Tanpa nama, ghâdhuna Raul Katol. Raul Katol. Salèmpang Mèra. Amoso nomer 114, Satria Sakti, Haji Imron. Bâdâ mungkin tèmor Salèmpang Potè. Sè kakè bingkèngnga babak kedua golongan menang. Kelas bebas, nomer 2 amoso nomer 4, 6 amoso 8. Kali-kali sepak bola ke Peradit, 67 mundur, 50, 9, 8, 7, 6, 5, cul. Iyâ, Salèmpang Potè sè mennang. Nomer 114, Satria Sakti. Satria Sakti, ghâdhuna Haji Imron.